light that surrounds me. If we hold ourselves together, we'll go far. Created a space. In my head it was empty, but I know that I want to be where you are. Hi guys, moi laga favorite aru ekdom dream gari tu ase Tata Punch. Tata la gari moi bishi khushi pai because of only one reason, that is safety rating. Tata Punch Global NCAP te 5 star rating ase, and I consider safety instead of mileageable gari khan. Kile mane ajikali la technological world te safety bishi important hoi jaise. Etu karne this is my favorite and my dream car. Etu gari la moi details olop kobo aru finance details bi share kuribo. Etu karne apni khan video tu full sabi. Let's quickly begin the video. So this is Tata Punch, four variants te launch hoise. Pure, Adventure, Accomplish and Creative. Etia apni khan video te sai thaka tu Accomplish variant ase, aru sob variant la bi package thake. Apni khan ex showroom price para olop pay kuribole lagibo, like few thousand, 30 to 40,000 nishina. Pure aru apni khan jodi Adventure loise koile Rhythm pack thakibo, aru apni jodi Accomplish variant loise koile Dazzle pack thakibo. Etia yate DRL nai aru projector headlamp nai. Hoile bi apni khan Dazzle pack loise koile DRL pai jabo and projector pai jabo, aru even alloy wheels bi pai jabo. Etia etu hyper style wheel cap ase etu. Punch laga price 5,99,000 para start hoi. Aru etia apni khan video te Accomplish variant sai ase. Etu laga price tu ase 7,69,900, ex showroom hobo. On road price karne sob variant laga moi description box te link rakhi dibo, apni khan click kurise koile apni khan jani jabo. Etia moi etu la details olop share kuri dibo, along with Creative la bi koi dibo, top model laga. Accomplish te saile DRL nai, halogen headlamp ase, fog lamp thakibo. This is the front profile, aru all over apni khan chrome finish dikhi ase. Hoile bi apni khan Creative loise koile tu DRL pai jabo, projector headlamp bi pai jabo. Side profile te saile all over front to back claddings apni khan dikhi ase. 16 inch wheel pai jabo. Apni khan jodi Dazzle pack halise koile apni khan Accomplish te bi alloy wheels pai jabo. Ground clearance is 187 mm hobo. Aru sobse etu gari la bhal tu ase 90 degree dorja khule. Aru yate etu ke exactly ki koi najane, hoile bi C type laga door opening kobo etu ke. 90 degree dorja khola tu ekdam sabole bi bhal, apni khan bitor te gusibole aru bahar te ulabole karne bi ekdam aram hoi jabo. 37 liters fuel tank capacity ase. Tri arrow shape laga LED rear lamp, rear parking sensor, camera thakibo. Creative te loise koile defogger, wiper etu khan sob pai jabo. Yate high mounted stop lamp ase with spoiler. Aru apni khan boot space hoise koile 366 liters hobo with parcel tray. Utility space bishi ase. Door te saise koile ami khan door panel te sabi, yate bi jaga ase, yate bi bottle holder duita dikhi na ase, aru yate bi space chutu ekta dikhi na ase. Floor te hump iman nai, almost flat he ase floor tu, etu karne tinjon bi aram para buhibole paribo yate. And driver side te saise koile even umbrella holder bi dikhi na ase yate etu side te. Aru yate door pockets ekdam dangor ase, yate bi space ase. Etu piche te middle te saise koile bottle holder duita ase, yate bi space ase, yate bi space ase, aru cool glove box bi ase. Seat height adjuster ase, tilt steering bi ase, telescopic nai. Yate start stop button yate dikhi na ase, aru bhal tu ase, ami khan yate drive mode thakibo duita, eco aru city mode, etu press kurise koile activate hoi jabo. Aru sobse bhal tu ase yate engine idle start stop. Ami khan etu chola time te, gari chola time te hodai etu on kuri na rakhibi. Fuel consumption save kuribole karne ase. Ami khan city traffic te jita gari tu olop deri second rukhi jai, automatically tai engine tu off hoi jabo. Apni khan clutch dabaise koile tu automatically aru start hoi jabo. Apni khan ignition extra start nukurile bi hoi jabo. Apni khan jodi Creative top model tu loise koile features kunba bhal pa tu ase rain sensing wipers. Pani gira time te automatically wiper tu start hoi jabo and automatic headlamp. Aru sobse bhal tu ase IRA technology. 27 plus features thake tate. gari tu kunba jaga te bia hoi jaise koile apni khan help mangibole paribo nearest dealer te, and geo fencing thakibo, aro apni khan la gari apni khan track kuribole paribo. By chance kunba manu rati te gari te gusibole try kuri ase, chur kuribole try kuri ase koile, apni logote ekta alarm nishina ekta beep kuribo, apni jani jabo. Aro jodi chur kurina loi jaise koile bi apni gari toh aram para track kuribole paribo. Say a command. Please call Aprille. Similar entries available. Select a line number. Number 2. Calling. Etia apni khan dikhise phone call jai ase through voice command. To ami khan enika features khan bi use kuribole paribo if we connect our phone. Yate media te ami khan connect kurise koile, eni ami khan drive kura time te etu khan bishi easy hoi jai, aro ami khan eni climate bitor la temperature khan bi ami khan change kuribole paribo through voice command. Distance to empty thakibo, average fuel economy, etu khan features khan bi sob yate ase. Steering tu ami khan tilt kuribole paribo, telescopic nai. Etu piche te etu Accomplice variant te instrumental cluster tu analog aro digital ase, hoilebi apni khan jodi Creative variant luise koile etu full digital instrumental cluster pai jabo. Co-driver door open. Please check. Etia apni khan hunise na, co-driver la dorja khuli kena ase. Etu voice assist pra ami khan ke help kore. Pasta door te bi etu features ase. Age la duita, piche la duita, and even tailgate. Tailgate bi khula thakise koile tu, tailgate khula ase, ena kurina voice pra assist kurina help kore. So, etu bi safety features te saise koile tu bishi bhal ase. For finance details, etia yate link ulai ase, apni khan tate click kuribi, aru description box te bi moi link rakhi dibo. Full finance details ase de, apni khan etu video tu ji hoile bi sabi, tetia apni khan finance pra gari kinibole mon ase koile tu aram pra jani jabo. So that's all with the video of Tata Punch. Apni khan jodi khushi paise koile, please do consider subscribing so that we will meet every day in my new vlog. Thank you for watching this vlog.